Ti daba ayi. Na. Yiŋ maa bɛ wula. A paɣa ni a bihi. Na. Bɛ zaa mali alaafee Eh, alaafee beni. Di niŋ daba ayi m-bi lan nya. Eh. M bi lan nya. Eh, puu polo ka n yi be. A ku be ya ŋɔ. Eh. Di yuya ni bi lan nyari a maa. A yiŋ la ka biɛhigu chana. Ai, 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 ai. Eh, wula. Puuni ka n yi be. Di yiŋ maa ni yi daa malila kuli be o. Ka kuli puuni ka n daa be. O puuni ka a daa be. Eh, eh, puuni. Tabaarikalla. Eh. Tabaarikalla. Eh. A nya yuuni ŋɔ maa. To. Sanzali maa ni niŋ shɛm maa, ti bindira maa din bɔbiti. Eh, ti bindira maa. Ma alaafee ŋun ki kana bo. Eh, ai, alaafee. Tabaarikalla. Alaafee. To. Yɛlima daa bɔ yɛltɔɣa di toma. Eh. Dee ni dee tin biɛri maa bihi n yɛn ŋubi ti binkom ka ti bi bo dee bi shɛba bin ŋubiri buhi ŋɔ ni piɛri ŋɔ ni nohi ŋɔ tiŋ ni saa zuɣu bo kom ka ti varili n varili je ka boli ba n ti dee n ti yɛli ba di nyɛ yinima ka bi yɛli ni pa bala ka ti yɛli ni o boli saa ti yɛn kamina ti kum saa bahi bihi maa zuɣu. Eh, din kana maa. To. Ti ya maa ni ka bihi bi zu n-kaɣili ti, ka ti yɛya ti kana ti paaga. Dama ti varisi ba n-varisi ba ti je, ka ti yɛya ti kana ti paaga yaa, ka a kana ti boli saa, ka di woligi lala niriba maa ka chɛ ti ka ti biŋkɔbiri mini ti nɔhi ka di tiligi. Din tahi ti na m-bala. Tabaarikalla, di fabila ka n ji kpe fabiliri maa. A bi nya m bipuɣimbila maa ni gari ma. O ni chɛ ka a yayo maa ka kuna ma o gbini dambo yiɣisimi. Di ʒiya ŋɔ maa n yili ŋɔ dagɔra ku nyɛ ma la biɛɣu kam pirr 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 ka nina vuhim. Ka laa ka n yɛli maa, Ya ti ya maa ni. A yi ya maa ni. Ɛhɛn. Tabaarikalla ŋumda. Ka bɛ zu n-kaɣili ti, ka ti yɛya ti kana ti paaga, ka a kana ti boli saa. Kum saa. Ka a kana ti kum saa, ka di Woligi lala niriba maa ka ti biŋkɔbiri mini ti nɔhi ka bɛ tiligi, di zuɣu tahi ti na ŋɔ. N ŋɔya, a nya n yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, pali n-nyɛ li. To. Nyama, lala zuɣu kaman bɛ chani afanim maa tabisiri maa ni maa, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, pali n-nyɛ li. Ti ni ʒiya ŋɔ maa yaa, Dagbaŋ kurili saha, ti daa yi malila baɣiyuli, ka mali tilo, ka mali noli wuni. Di nim maa zaa fanim maa yɛn ni ti di maandi li. Di duɣu maa nyɛ maa ŋuna. Ka lala, pahi suɣulo ka lala. N yɛlimiya. A yɛlimiya. Ya ti ya maa ni. Ya maa ni. Ka bɛ zo n-kaɣili ti. Ka bɛ zo n-kaɣili ya. Tabaarikalla. Ka ti ya ya ti kana ti paaga. Yi kana ti paama. To, ka boli a kumsa ka di ku. Ban zuri gbahiri ti nɔhi mini ti buhi ni ti piɛri maa, ka ti nya nia vuhi ti ya maa ni, di zuɣu tahi ti na ŋɔ. Yi ya maa ni, ka tayiɣisi zuliya, ka a kana nti paai ma ni m boli saa, dimbɔŋɔ din bi saɣi ma n tuma. A yɛli ni n kum saa. N kum saa. Ŋuni a nyaya a nya ti yɛtɔɣa ŋɔ maa ni yɛn yɛli ya chɛm n yi kum saa maa n bolo ko kana dimbɔŋɔ din bi saɣi ma n tuma a nya sabiligu daani ya paɣa daa ti zu tahali ka n boli saa ka saa maa taho tamali daa ŋɔ ni Tamali daa ŋɔ ni bɛ daa ti zu salim vɔɣu bɛ daa ti zu salim vɔɣu tamali daa ni n kana ti kɔhi ti niriba ni bɛ kuli ti duɣi ka bɛ kana ti paai ma ka m boli saa ka saa maa tahi yɛri n niriba dimbɔŋɔ din bi saɣi ma n tuma amaa n yɛn yɛliya mi di bimbɔra maa n galisi Timbo! Yɛn kɔhila kpihi a nya kpihi di ka di bimbɔra maa ni n bi bɔri kpihi di puuni di bimbɔra maa kpaŋ yɛli ma ki yini n-deei bo bimbɔra maa safirila buyopɔin saa din bolibu mi ti chaɣ nyɛli saha bihi ŋɔ ka yɛn zaŋ boli o na ka saa maa ku n-boogi ŋɔ n-gili ŋɔ wulimpuhili mini o luhili ka din ni din ka ti yɛn bo bo ni bo ka ti yɛn bo Paɣaba taan chili ka dinni yinkɔi bo binshaɣu yaa ŋmani ŋmani zaɣ palli ni no sabinli ni no sabinli ka nyɛ bu sabinli jɛnkun sabinli n bo sazuli maa bɛ duu n yi kana Naawuni gaafara buyopɔin Yɛlimaŋli maa ni yi polo. Yi wumiya. N ti wumiya. Lahabali din bɛn bali ka yɛn zaŋ tin ya. To zaŋ chaŋ biɛɣu ni bee dali a ni nyɛ ti. Mani n yili ŋɔ paɣasari maa yi bɔri o mi. Yi bɔri o ŋuni yan dahi lali yoli ni bia m-bala ni zaŋ o tin ya. Ee, ya zaŋ chaŋ biɛɣu ni bee dali. Ti kani, ti labina. Biɛɣu ni mini dali. Ti kana. Yin kana. Ta faŋa taali kani. Faŋa taali kani. N paɣaya. Lan ka chɛfiri dama ni yɛn chɛfiri ba. Di ŋuna ti kuli. Yin kuli. To tabarikalla. Ki puhi yiŋnima. Taali kani. Puhiya yiŋnima. Ee naa deei suhigu. Amaa yi guhiya je ka yi bi kana. Yinim maŋmaŋ ka yɛn boli saa maa ka o tahi. Yi kum saa maa bahi yi zuɣu ka o tahiya. Saaya, saaya. Kparo, a kana bɛ o. A daa fabila a fabila maa ka di niŋdi buɣulan nandahima pam. A daa yi naan ka liɣiri ka bi lan viɛli maa, a bi bɔri paɣaba nyɛra bɛ o. Ka a bɔri ni a nyu buɣili ŋɔ maa ka paɣaba zo n-dola, ka ninkura ni bihi ka bɛ zo n-dola, ka a da loori maha n-ye kpari kara ʒi din ni. Dinzuɣu a ni kana zuŋɔ ŋɔ maa yaa, a yɛn lami kuli. Nega. Ku lama piɛli larima. Din bɛ nyɛla o ni nyu buɣili kom maa naagi ka a dahim maa maŋa ka naan kpe vali maa puuni. Bu so a ni daa bo liɣiri ni di da maa, bua maa bala. Ŋun ka a yɛn fa maa. Di zuɣu a ku luhi o. Vuli maa nyuuni ku nyɛ shɛli zaa ba. Yi di yɛn da ka bi da nahu. Man ni ʒe hali jɛŋguni gba man na mi luhi jɛŋguni. Dama fara maa ni zama shɛm maa. Abba, Di ka saali. Musa ŋɔ ŋuna. A bi yɛn shɛli. Afa maa maa pahin solo ya. Fara maa zama. Nte ya mɔɣu kom la ka Fara maa zama. saɣaya. Wai mbo. Nimmi. Din bɛn nyɛla ka ni di pun yɛla maa. A ni dahim maa kɔba ni. To. Don bua tirila ban va nyɛ liɣiri ka ban va lu kɔŋ nasara. Chela, chela. Oi. Ama ka Zuwa ni di. wo wa ba shɛm maa. Ya ŋɔya. Ka waa ŋɔ nyɛli. To. O mɔmmi bua ŋɔ gba di tuni o luhi. Ai ni lo. Ni lo. To, an ku nyu buɣili kom maa. To. Bua maa kɔŋko luhi n kpalim maa. To. Buɣili maa ŋuna a nyuli maa. To. China nya ka nyoro karate. N waya. Eh? Fami ya ka so yesere nya. Ŋun maa dila asamli. Ŋun ti ka fara maa gbaaga maa. Abba hali o o mo. Fami ya, a bi mi vabu. Vabu a bi mi va, a yɛn ku o mi. Nyama. Ka n zaŋ o fara Ma bi. ma ma man tala min o kun zam. La ma ma mi gba mi ni. Ye ni va, ye n va mi, ye n va mi. N luhi taba Ampo ampo kap ampo nyo ta pa ka kap ta giyo bu yisha ma. A da dan pe ma. Anya pil mo anya ba. Nimmi. Naawuni zuɣu nimmi. A na di kɔŋ zaŋ A mi ni yisha so ba bi ma. Yan ŋɔ a di kɔŋ zaŋ o lɛbi bua ka bi kana vaa gba kpe ka a nyɛri n bɛ shɛli. Naawuni zuɣu kan yɛri maa nimmi ka chɛ bua maa ni luhi kuo pam. Naawuni zuɣu kan yɛri di nyɛla kaman min o yɛn Ŋɔya. ni kuo. Ba tor saɣaya ka Ma ŋuni kan yɛn luhi kan yɛli. Ŋɔ ya Kan yiri kuo. Like Zamiya. Ne bo nye an ma an an kuo. An kuo. To a dar sig ba ka kuma. No bo ti ko lu mo me ko ba ba na lu mo na a a ni na ni piala. De lu kar nya ni ni cha ko nyi ngwe ma shama. Hey zan zan ka ta mo surguno. Ismail on to ta mal bafu. Zore ko su. Isizar. Ma no ba ai ta fa. To. Jami'a. Ai ko don da. Step by Strowman. Once again to the ribs of Reigns. Oh, and this could be disastrous. Whoa! My God! Took a lot out of Strowman to pull that off. Welcome to my playground! It has been Braun Strowman's playground for a long time now. But Roman Reigns never say die, fighting back again against Strowman. Tell you, he is one tough son of a gun. Rapid fire rights. And now Roman Reigns trying to get Strowman up, trying to bring that big old body up, put him in position perhaps Can't for lock it Samoa up. drop. An cha bulu ha. Zuwa da nyam ya na Ye ka tilava. An cha bulu. Baba. Ye. Waya. Wayo. Boomba, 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 boomba. Zalma, zalma, hey, shegia. Ko ka le mo ka fa. Zo abe ndiye ba ho. Mko na wo nta ha ponga no. Ha be shambe nta. Wura ka le mo ka ta fara. Da ma ko tunana. Nwa ya. Anya. Angar ba ko ya be ndi. Mbe ha ta yi nte suksha ko. Gar ka ta fa. Yomwa. Abia. Mane. Abia. Mane. Abia. Oh, manka manka nyango. Eh, nzoba na wa garo. Manka nyango. Ta boya. Kana bware kishima. Yena mzubuma. Na bien bien rien demain la nuit à 10h. Bien rien kuma. Che solo. Wula ka a ma diko paragba diko chuka yoti. Ban zorbu biya. Ba ta yanzu buna. Sai yanzu ba sa shama. Ba ta yanzu ba la kumnuma. Ne jargonje ne karkara la. Wannan ka tana. Ka kun fon abba. Wula ka ta yan dir wahala ka na on te largate. Ka ta ba no to ko da ta. Ya ba ta la ba ka kun yedan simsite. Ta je na buzo. Tamal ne mo jamin ni ge. Ka yan kana ka bu kana. Banjion. Ba ku kana ka bu kana. Buba. To buku fa eh ah ko nake. Mangulla ne burnya sanya to zamba can karata kwai. Ba batati nyama piere. Bu na ta bu ma na bo na ban shamia yon mu jete. Ka ban mi biye shan kan mala shi biya fata ma. Kas ka so ne. Kun da le tan ba yel ma. Kun da le tan ba yel ma. Ka batun ya kamande tuma ne can sham ka tabu kan. Ma ta hitan ma. Kar biyar ba. Kaso min ba ba zo no Ŋuni pa o pa ku kpuɣisimi kaman ti nyɛla ruling party ka ŋun mi nyɛ opposition. Di zuɣu hali ti yi tum tuun viɛlli ka booi o ka saɣi ti. Kai ŋun lihirila mi FIFA work. Ka di daa nyɛ FIFA work ka maa. Man pun yɛli yɛli Ka shɛli jɛlo jɛlo. Ka ti bi lan bɔri bihi maa zaɣ viɛlli. Ka zaŋ a noli ti naai sagbani ni nima. Ka yiɣisigu ŋɔ ʒiri zaŋ pa bihi. Ai man pun baŋ ni yiŋɔ nima bi je yɛlli. Man pun man kuli mi ni yiŋɔ bi jɛri bihi ŋɔ yɛlli. Di man bi nya taali shɛli yim maa. Man ni ku bɔri shɛm yaa di zuɣu ka ti yɛli ti din pa mali laɣiri eh chaɣ ti yi ya ŋɔ bɛ ka yili ŋɔ yibu gba ti ku Ka yi ŋɔ yibu ka yibu yɛltɔɣa n-nyɛli ma ti ni tooi haai ti ni tooi haai apartment bee ka ti ku haai. Ma liɣiri be ti sani. Man jɛni ti yɛri ka niriba kpɛna kpaŋ zuɣu liɣiri be ti sani. Tuun shɛli ti ni tum maa di deei ti di saɣi ti ti. To yimiya di yɛla ni amaa di yɛla ni yi yiya ŋɔ n yin chaŋ ya. To mi ni ku bɔri Hali a ni n ma ni yɛri mi shɛm ŋɔ maa kamani o di bi lahi su ka o go n-gabi ŋɔ maa n kpuɣi fulaawaasi liiga n zaŋ chinchin shɛŋa din nyɛ kuɣa kuɣa n tom zaŋ bɔbi yoli n gbubi pa ŋɔ maa ti ma yi chani soli ni ka so ninkura ma ku shɛm a ku nyoori ma nini yoli ku ŋubi naai ka na vuhira ka ʒim na ku bɔɣirila Bo yɛltɔɣa ti yɛri ŋɔ? Nɛma maa ka o yɛri maa di pala o turami. Ti yɛrimi yaa di tu ka a pa mi yaa n yɛn zaŋla namda ŋɔ n ti n chinchin ŋɔ ka zaŋ liiga ŋɔ mi n ti bɔbiga ka bɔhi n chɛndi ka zaŋ ti kpana mi ka bɔhi n chɛndi ka bɔhi n labi farala lari bɛ di ko ka lari lari bɛ di ko nyin di gɔn chɛn ka ka bɔra yom maa bɔɣu lɔɣu ka a chɛni maa bee bin wuhu a yɛn chɛn a yɛn mali a yɛn nɔri ka n dɔmpiri shɛm a chɛni yaa eh bee a ku ʒiya ka buuti gari bee nuu n gari n yɛ hei nyini nyin tuma wɔni a naa ni ŋuba a baŋ la to liɣiri biɛni n saha naa pa ŋubiri nimdi biɛɣu kam liɣiri bɛ ti sani kama ni yɛn o kula nyɛ nuu chɛna ka ka o kuri bɛ o ni bee ka nuu maa ku kɔŋ jɔri n yɛ hei ni ŋuba ka kpɛha ni na yɛri ma shɛm maa wum a di yɛn damla hankali maa ni bɔrila bini niriba tuo dima maŋ yɔŋɔ gaashiya gaashiya na bi yɔŋɔ gaashiya na bi kpi amaa ma ni tooi chaɣa chaŋ ti boli ka di deeli zaŋ taai bozuɣu ka niri bɔri lɔɣu nyɛ ŋun a kpɛhiri a maŋ lɔɣu wula yɔɣu a kpɛhiri a maŋ lɔɣu pam a yɛla ni saɣindi la nyɛ n waya a yɛla bi viɛla chɛba chɛba a zɔra dabiɛm bee a ku zɔra dabiɛm gaashiya na a zɔra dabiɛm a jɛni bi ti ŋuba o jɛni gaashiya gaashiya nim ba yi ko yɛn zaŋ o chim dini ko niŋ yaa ka nyɛ tim taa Ka a gba ŋubi niriba. Oo, ka daa bin shiri ku yɛli yi malila buɣa ni tima ni bɔnim maa. Ma din lee saɣi ti ti ka lɔri ŋɔ ka. Mi ni din saɣi ti n ya, man bi chihila yi noli. N bi chihila yi noli, din saɣi ti n ya maa. Di zuɣu yi di yɛn yihila yi maŋ polo ni ka sokam di baŋ ni lala n-nyɛli bee? Ka a tim tuma ka mali sɔɣiri a yi nya. TV zuɣu a bi gbaari ba yɔ. Bɛ kɔhirila bɛ maŋa. Amaa tim lan daa ʒila duu sɔɣi gba. Ka a kana ti bɔri binshɛɣu ka o Zuɣu a lan be duu kɔhi tim so ku gariga. So ku gariga. Sokam bɔrila kuntayi maa. Naa ni yihi ti N ŋɔya a bihi nya dima maa a dima biɛɣu nɛma a yiɣisina di wahala shɛŋa maa zaa di pa ŋmaaya. Ayi di ŋmaa maa. Dima a bi di a maŋ pumpɔŋɔ nɛma maa ti ni yɛli maa shee a taɣi nɛma n taɣi chɛndi n taɣi bindira. To maa ni ku bɔri ni a yɛli shɛm ŋɔ maa saɣi ti ti amaa yi ŋɔ maa nyɛ ti pa nyɛ liɣiri ti yima ŋɔ. Amaa bɔb kura ni chinchin gaba gaba ŋɔ maa ti ko n kpaŋ ti maŋa n baŋ ti yɛn niŋ shɛm n kari di ŋuni o gba yɛla n chana. Ya ŋɔya ya yi kpɛma n wumya yin yɛli maa n wumdi zaa. A dimaŋ biɛɣu ni a wahala shɛŋa n daa di maa zaa ha di pa ŋmaaya. Zaɣ shɛli ti ni ni kpa mali pumpɔŋɔ ŋɔ ti ni ni tooi niŋ kam hali m ba ti ni tooi bo nam ti yaɣ o nyɛ ma maa ti ni tooi bo nam ti a hali m ba gba ma ni lihiri a di tu ni ti nyɛ paɣa paɣ o. Kaman bia kpe o, ŋun na n-tooi lɛbigiri o viɛnyɛla. Di tu ni ti nyɛ paɣa paɣ o. A nya ya, ti ninkura ŋɔ pam kpiya. Dama m ma ni be yaɣinli shɛɣili yaɣinli yaɣinli shɛm ŋɔ maa. Ya ŋɔ ya, ti ninkura ŋɔ bɛ pam kpiya ka di nyɛla ku la lɛbigi ŋɔ maa. O nyɛ ninkurigu la ka ban di kpe o jɛli ni o kpi. To amaa a zaŋ bia kpe o na, bia maa n-yɛn wɔhir o. Ti niŋ a barika bee o so naan paligi pam. O ni gɔn turi ti yɛhiri ti ŋmari ʒi biɛri pari tiŋ ŋɔ ti naan zaŋ. Yi nia ni kpa shɛli m-bala yi yin go paɣa ti yi ba. Maa bi lan kpɛr o sani ka di taai niriba. Ka di nyɛla ya mam yɛli ya bee yinim baŋ yin buɣisi binshɛɣu ŋɔ niŋ tilimiya ma ka yi nya. Nyami ma, ka ŋɔ nyɛ dini? Paɣa bo m-pahi a zuɣu zaŋ ti m ba, ŋɔ tahi ŋɔ o noli nyɛ dini? Shi dɔŋ la n-yɛli ni tahi ŋɔ o noli o nya. Tilimiya ma ka yi nya ni yɛn tumya tuun shɛli. A bɔri ni m ba kpi ni paɣa gaŋ. Ŋuni? Di nyɛya ya. A bara a kpila paɣa gaŋ. Di nyɛya ya. Din nyɛ yɛya munaafikinima. Ya ya tirimiya ma ka yi nya. M bi baŋ ni lala hankali ka yi mali ka chani maa. Ka bɛ yɛli bɛ jɛra jɛra nyɛ ya yi yɛla bi viɛla ashe yi kɔbili ni. Tirimiya ma ka yi nya. Ka yɛli ti ni ti bom paɣa ka bom paɣa pahi a nyɛ ninsal bom paɣa so mi ku yi o bia a pa man bi shɛma bom paɣa pahi o zuɣu bom paɣa pahi o zuɣu ka bi ti yɛn bom paɣa pahi o zuɣu ka o yina moli tiŋ maa ka lan dani la. So a ku nyɛ bua ŋɔ o ni ku chani o ŋmɛli li zali ni ti niŋ bahi zuɣu maa ku mi li. Din bahindi shɛm ŋɔ maa mari bi lu di saha maa di wuhiya ni o strong hold ni ka ti kpɛ ŋɔ maa o zaŋ li yɛltɔɣa to tinim mi ban gbuni bɛ Paɣa maa mi din bo ti gbuni man gbuni man gbuni man gbuni man yuli farilan garima tɔri naan man ee nyin farilan. Jakuna da ya dɔgɔ biya bɔlɔ yɛlɛ bɔlɔ viɛlli kɔndɔn de yɛlɛ na kɔndɔn zamba n bi yɔn bɔlɔ kama kɔlɔ ka ka nɛm bɔlɔ viɛlli jakuna da dɔgɔ b'i bolo ne bɔlɔ viɛlli pam kɔndɔn mun na dɔgɔ b'i bolo ne bɔlɔ yɛlɛ sama jakuna na kɔndɔn yaɣasi maa daa ŋmanila paɣa ni o mam. Antire. Tabarakallah. Din daa boli maa kandi kan kana maa mi ni kana ŋɔ maa safurila bɛ kɔn ku mali lan shili zaa kana ka sayi di zuɣu taali kani ni ni di daa tim daa tim ti ti yiro ni tim mali yɛli muɣisigu shɛli ti tingbani ŋɔ ni ka o kana maa. Bawla. To. O ku karili shɛm. O ku kpɛ tuma ni. To. Man ya ya baŋ ni ya ti di a ni o fi. Niŋ ŋɔ yaa. Wumma. To, n wumba. Ba Ni yɛla yaa. Naa kuli mali shii shɛba yiŋ kara maa. Naa tuma tuma. Laba taa nya ni kana ŋɔ maa. To. Ni yina maa yiri saa ka yina maa n bi lahi labi nyaaŋa. To naa ku kana shɛm yaa. N ku kana shɛm. Naa tuma tuma. N tummi n tuma. Naa tuma tuma. Tabaarakallah. Tabaarakallah ni di bɔri ni n wum shɛm bala maa. To. Amaa ka chɛ ni yina ŋɔ maa. To. Ni yina ŋɔ maa. Yi ku mali shili ŋɔ yina. N kana ni ti ku laa bukaata ŋɔ n boli saa ŋɔ maa. Safula yi naan ku tooi yɛli ma gba ni yi ku boli. Yi di ku yɛn niŋdi la n boli. Yi ni maŋmaŋ ka saa maa di yɛn ŋmaligi tahi. Oi, n bala ŋɔ ʒi ti nyaaŋa. Ko dia ŋun ka niŋ o nyaɣasim ka o la ka yɛn chɛ nyɔ taɣama maa lan bihi maa nyaɣasira lala. O bi baŋ ni o bia gbari ka bi chim zaŋ labisina ti ti o maa. Duɣula dam kɔhi daani. A nyɛ ŋun bɔŋɔ maa sakuɣili maa n bala ŋun nyɛ sakuɣili maa ŋun bɔŋɔ maa yɛn boli saa maa ka o kana ti yɛn zaŋla kuɣili ŋɔ maa n ti sɔŋ tiŋ ŋɔ maa nimbili ni nyɛ shɛli tiŋ maa sunsuuni n nyɛ tiŋ maa nimbila ka kuɣili maa do nimaani kuɣili ŋɔ maa yi do nimaani a ka so yɛn yɛli saha bihi ŋɔ a nyɛla saha maa ni kun giligi ŋɔ din kam zaa bɛni a nyɛ mi boli saa yi boli saa ŋɔ yin buɣisi ni bin zuyi binshaɣu maa hali ni o ka laa niri maa yi zu ni yɛn ni binkɔbiri ka bi zura ni nɔi ni kpina ni kpini hali ni o yi di o puuni bin bina o bin puli maa hali ni o yi dili saa maa ni to di mi nyɛla so n zu n zaŋna n ti kɔhita nyɛ ŋun ku nyɛ ŋun zu ŋɔ ni nyɛ ŋun da ŋɔ ŋun nyɛ bi yi ŋun wum bi yi ŋun ŋubi bi yi a wumiya amaa saala ŋun nuu yiya. A di ka shɛli ti gba nuu yiya ba. Ŋun kam zaa ŋubi nimdi maa, o nyɛ o zuɣu ni yɛlli. Man ka kɔrisi ya ŋɔ. Ŋun mi shee di liɣiri, o nyɛ di yɛlli. Ŋɔya. Di zuɣu. Din bɔri shɛm, ban zuri ŋɔ ka ti bɔra. Ban zuri ŋɔ ka ti bɔra. Yi nyiriga yi ku tooi wumma la, yi ku tooi chɛ ka n ti wahala yiri tiŋkpaŋ kana ti viɛli ma yi bi lan yɛn. Ti bi yɛli ni ti bi lan yɛn niŋ. Wumma, wumma, ni ŋɔya. Ni ŋɔya. Ti bi yɛli ni ti bi lan yɛn niŋ. Tabaarikalla. Naa niŋ ma. Ni niŋ ma. To maa naa lee niŋ li mi yaa. Ŋun zu. Ŋun zu maa ko ko ka di bɔra. Din yɛn niŋ shɛm ya, di siya ka kuɣili ŋɔ maa paai ya ŋɔ nimbili ni nyɛ shɛli, ya ŋɔ ti sunsuuni, tiŋ sunsuuni maa ni ka kuɣili ŋɔ yɛn doli. To patal. Di zuɣu, wulana, din nyɛ ya ŋɔ wulana ŋuni yɛn ʒi kuɣili ŋɔ maa. Di zuɣu na wulana ʒim kuɣili ŋɔ ka ti chaŋ. Jɛnkuna niŋ mala ŋɔ ka naa ka bihi ka chɛ o ko dini. Jɛnkuna ti yɛn yi daa kuna ka o pun kuli n-tim puu dɔɣi bia ka chaŋ ti yɛli jɛnkuna ni o tim o bia yɔn la ka o ti yooni o bia maa ŋun gba dɔɣiya. Maa mi ya ŋɔ, yi ya ŋɔ, yi ya ŋɔ nimbili ni be shɛli. Tabaarikalla ti chamiya. To ti cham. Ŋun yɛli to kuli maa ni chaɣi bia kana. N wa tiŋ naa ti chaŋ ka kana. Ee to. Ka o naan bo kpari yaarigu. Ni o kpahim o bihi maa nya ŋun mali yɛm zaŋ ti o ha. O ya dama yi bi nyɛla ŋun mali yɛm ka yaa kuli zaŋ bia zaŋ ti o biɛɣu ku neeg o kunduŋ yiŋ ŋɔ ni. Ka bol o bikpɛm sani na nti zaŋ kpari yaarigu ti o ni o deei chaŋ ti o kom ti o na ka o nyu. O ni chaŋ ti ti o kom bi paana ŋun yɛla ka yɛm a ku tooi yoli kunduŋ bia. Ka boli sunsun lan na nti zaŋ ti o ni o deei chaŋ ti o kom ti o na ka o nyu. O ni chaŋ ti ti o kom bi paana ŋun yɛla ka yɛm a ku tooi yoli kunduŋ bia. Ka boli bia sana nti zaŋ ti o ni o deei chaŋ ti o kom na ti o na ka o nyu. O ni chaŋ ti ti o ka di yinda ŋun ŋahi vari tɛri puuni m-bo baɣisi bɔbili di puuni zaŋ ti o kom na ti ti o ma ŋun yɛli saaŋa nyin mali yɛm nyin ni yoli kunduŋ bia maa. Tayiɣi kuɣili maa yi sa n-kpi, lee ni malila ni buɣili. Buɣili maa sa n-faliya bahi. N daaduma paliya. A shiejenima. Ai. Ai, naa sa ni yɛn ti biɛɣu. Ai. Oi. Chaŋ ni ka chaŋ dade sitira ŋɔ yaari piipia. Oi. Yaari pishi. Oi. To din sɔɣi ba zaa. Oi. Oi. Pa nyɛ nyɛ vuhi. A pa nyɛ nyɛ vuhi. A. Oi. Aba. Oi, naawuni bɛ suŋ. Saha ŋɔ Yisa ku bɛn bɛn ti ku ka gbunni dam ka o nyaɣisi ka tahi ka ku titali lan dola ka o lan tahi ka ninvuɣ ʒiɛma ka o dola. Oi, naawuni pali nia ŋɔ, naawuni pali li. Saha ŋɔ kum yomyom kuma ka ti ti ka n vuhi ka ya ŋɔ naŋgban vuhi ni wula. A bi dɔɣi gba mari su. Oi! O goya saha ŋɔ o yuugi o goyibu gba. Oi! To. Ma yi nya ti ni zaŋ sakuɣili maa kana ti sɔŋ maa. To. Sakuɣili ŋɔ maa bɛn dolila kpe ŋɔ n-kpe biɛɣu. Wapila maa di lu di zuɣu naan kpe biɛɣu ka n pili tuma maa. Di wumiya bɛ Di wumiya. Din ku beni zaa m-bala. Di zuɣu chɛliya ka yi suhu ʒiya ka yiɣi maa ni yi polo. Lala sakuɣili ŋɔ maa o yuli m-booni Laabi. O yuli Laabi. O yuli Laabi. Sakuɣili maa yuli m-bala Laabi. Ŋun ni ʒiya ŋɔ maa o suhu yi yiɣisi o bi wumdi ma chɛla a wumya bee tabaarikalla o malila o yili shɛli laa yilli maa n ka yɛn yili bahi o zuɣu ka saa maa naani n kpe biɛɣu wapila maa yi lu o zuɣu n kpe biɛɣu ka tuma maa pili ŋuna yili maa Rabiye ko buna be sambani. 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 Rabia tu bela tu ko buna be sambani. Rabiye ko buna be sambani. Rabia tu bela tu ko buna be sambani. Rabiye ko buna be sambani. Rabiye, jumala Rabiye. Rabia tu bela tu ko buna be sambani. Rabiye ko buna be sambani. Rabiye ko buna be sambani. Rabiye ko buna be sambani. Sarki ko ka tafiya na. Kan bɔhi yɛ wula. Paɣa ka ba tiha tiha gbeti pam. Dabiɛm gbahi ti pam zuɣu. Asa ku yɛlila yɛltɔɣa maa hali ni zuɣu ti bi bihi. N waya kpɛm maa ka man kpalim guli ŋɔ dama o yɛma ni yɛlli kam maa ban pun naaba. Ka saa maa kumbu di bi piɛgi di shiri biɛni. Iya di biɛni. Di biɛni. Ai di nyamiya ninvuɣu kpɛma di balim ba bi piɛgi. Banima bani n lee nyɛ ninvuɣu kpɛma ŋɔ. Ba ma ninvuɣu kpɛŋ nyɛ ayi. Ayi ayi. Aba ka hali Yɔŋɔ bi tooi boli ninvuɣu kpɛŋ lan yaɣa zuɣu. To ma mi zuɣu. Zaɣ miɣili maa mi ku yɛliya pahi zuɣu. Ala mali a niŋ shɛm. Din daa chaŋ ti yili o daa yɛli ni ŋun bi piini ka so lan timdi sandaani ka di chɛra ka ti saɣi ku kamina ti boli ka saa maa yɛli laa niriba maa. Ka di yi niŋ taɣisiri buɣim niŋ. Iya kawula. Kawula. Ai yin dee ku fo mi noli ka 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 kpi nangban yinga. Din kpalim muɣisi man nyɛla kawula ŋɔ maa din bi bili ŋɔ maa. Din nyɛ kawan sana doye ŋɔ maa. Ti ŋɔ yi kpi ka di yɛn ʒiya ni lan bili ka di mali kuli. Ai di saha yaa nyin yɛla n ba ma di saha ti niŋ pun kpi. An bɔri ti kpibu hali maa ti kpi n yaaya di ku zami ni zaki yɛn zaŋ mali ti ka aduwa ma nyɛ n di pun yɛn ti ti pun kpi. Ni bɔyi tuuri na ti pa ti gbala maa zuɣu. Ai di zuɣuya di ka yɛltɔɣa shɛli shili ŋɔ ŋun dee ni ku mali ŋɔ ŋuna. Ka tuntɔŋ la bee de ban zijuŋ. Shɛ yin dee yi kpi. Man jɛla di baŋdi la di man jɛ di yɛli ka a daani pun baŋra nyini kpira a bɔhima ka yɛli n bala. Man jɛla a bɔri nyɛ ashaɣu bi sɔɣi man ka zijuŋ bi sɔɣi man amaa man ŋuna man ku kpi. Hali man yɛn kpi gba aa di ŋɔ ŋuna ti zaa ku kpim di ti kpimli ni yurila domi n kpi ka a kpi ka o gba kpi. Ka ŋun mali kuli ka jɛrigiya pam ka ŋun mali kuli yini n ku kpima. Din chɛ ka n yɛli maa yaa binshaɣu zuɣu saa ŋɔ n ti kumdi ka hali ka ti zaŋ ti kpi ŋɔ ti ni lihila din pa ti ko shiri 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 a mi banima ai di ka bali maa man di ka yɛn n waya di ka yɛn gu bu so zuɣu n yɛn kum saa bahi ti zuɣu maa ka ti ko n daa ŋubila a buu maa ninvuɣu maŋa gba daa ŋubila la a buu maa n lɛri bi nuu gba ka ŋma kɔba ti jɛmdi ti boli yuya. Di mi ti ku bi chɛri bira naa zuɣu n doo ti anɔnsi li. Ai wa yi ku tooi varisi mi. Wula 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 n ku zaŋ bahi wula ko yɛlisi wula ko yɛlisi wula ko yɛlisi ti bɛ la wula. N ba a bini n bala ti garitila de n ba wula n yaŋa piɛlli ka o nyɛ ti kaya ni ti de zaŋ nimdi ŋɔ na ti zaŋ taai ni o deei nim maa ni bin daa de kana ti mali piɛɣu maa ni yini n bala ka di kana ka a ni ti pii dibaata ŋɔ ka ti pii di lan tirisina ka a ni ti pii ma ka ti pii ka di ku ŋun laa ha ka ti kpalim biɛla ŋɔ maa ka ti paana ka o ni ti lan pii ma. Anya ti yira ko na yɛlɛ n bua n guli ka yɛ shee n bua maa na ma la munafiki n ʒiri ka o ŋma maa ka luɣusira a nyina ni ti karimina ko ka pun dam ŋuni n dam kuriga maa ka zaɣ yini lu tiŋa ka ti yɛli korona maa zuɣu ti di lan zaŋ labisi ka ka bihi bihi ka mina zaa ŋubili ka nyɛ ti ti di paana kpɛ ka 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 yaa yaa zaŋ kuriga maa kara nyini n bi zɔri bi o nyini n bi zɔri bi o a ibu na niŋ a barika niŋ a ni a nyɛ yi ŋubi shɛli maa a mini a ma dini ka a ŋubi maa a yɛ o bihi n bɔŋɔ zaŋ kpa kara buma la buma daa ba a'a ala bɔri shɛm di zuɣu ti chaŋ ti di mali shili niriba ata tam bala bɛ o nyini mani ni ba ai zuŋɔ bala bin din pun niŋ ʒim ni mara puli ni ka a ti lan niŋdi ŋɔ bɔɣa lan niŋdi ai n ŋɔ de saa maa pili kupa dan bari kɔsi ni na yɛlli kam nyɛma ŋɔ shiri kupa wa dangbani dangbani koi dangbani Ti yi ŋɔ sa daangi kurila ŋɔ Ai. Ka a yi yaa lan boli saari maa sa daa. Man ŋɔ ŋɔ bi boli mi. Naa ku tim ti zaa zuɣu suŋ. Ai, ŋɔ ŋɔ n bɛni, man ba yɛn ni bi naaya. Ai, man ŋɔ yaa. Din ku zabiri maa, ti ni bi kpi zum maa dali maa, dini n-zabiri. Garima, garima. Yima. Ti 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 kpi m-paai, ti ya ti kpi m-paai ha yaa, ti ni lan zaŋ biɛhigu maa tuɣi. O n ba kum ŋɔ, o chibo ka n ba ti yɛn kpi ŋɔ. Ka ti ti yɛn. N bi di ka nyɛra, n bi yɛra lan muɣisi ma gba. Ma so mini yɛlli mini paɣa so ka niriba Ka lan tɛhiri o zaŋ ko muɣisa. yɛlli. Ka ashe bɛ zaaha yɛlli. O n ba kpi bɔɣa yɛn kpi ŋɔ. Nyama, to a nya a niŋdi ka di bi lan ŋmani man suhusaɣiŋ. Ma ŋuna hali kpibu ni ku kpiri maa, zaŋ a ko ti niŋ gbali ni. Din tɛhira. Di ko n-yi nyama man yɛtɔɣa muɣisirili. To m bɔŋɔ ti niriba ata. Ihi, ma daŋ maa n-dii bala. Daŋ maa bala. Bɔɣa yɛn kpi n-chaŋ nyama ba takahi bee m-mali. Ayi. Tu zɔbili mi takahi ku mali ma. Di bala yɛn bɔrila bia ni n-tim ka di nyɛ wahala. Ka wula ka n ŋɔ kpibu yɛn muɣisa. Ŋun mi gba maa di pun kɔrimi ti yi paai ka a ti tuɣi kɔbu. Ti ku yɛn sɔŋ nam ni kɔbu maa viɛnyɛla. A mi kuli ni ʒimi ka a ʒiya. N ba ka a lan niŋ ka a nyɛ ninkurigu ka a yɛn kpi ka a gba niŋ ka dee bibili yɛn kpi maa. Chɛli man bu maa ka ti kpi ha ai kai ti niŋ jɛla man jɛ ŋɔ yɛn kpi ka gba mɔmsira a yɛn kpi ka mɔmsira jifa ka a kpi maa. Din malila dee nandahima gba. Ai n bari gba niŋdi la ka yi man jɛ ni niriba mi binyɛra ka ti lan ai. Ŋun kpiri ka mali man bu maa kpibu ŋɔ a ku yɛn kpi a kpirilimi ni suhudoo. Jɛnda Ibu ka daa n samdi ŋɔ ka yɛn zaŋ yoma yo. Kini n boli saalan maa na. Nyini n bɔla. Ka yi niŋ chaŋ boli saalan nim. So yɛli niŋ ma dindina maa. N bɔhi di pa nyɛla ŋɔ bɔhi o ka ti kpala yɛn bɔhiri taba. Kara nyin gba n di yɛn kpɛɣu saa maa ta. Saa maa Laa ka a di to bɔri ti zaa na. kpima. Ti zaa kpima. A so so shɛrigi ka a sani bee so bini ka a sani. Dimbila n nya chɛmi chɛmi. N ba zom na miri ka a chaŋ ti yi ka a yaa ku o. Domi laa kpibu ŋɔ maa. N ŋɔ yaa n doo a mi binshɛɣu chaɣ ti bibigi o ka ti mini o ku ʒi luɣ yini o ti o ti gu kpa luɣ shɛli ka O n ba kpibu ŋɔ. Nyama. Chaɣ ti o dihi o sɔŋ. O yihi zaniya. N ba kara Yihi yihi sokam chim o chɛndi. Ya. Ŋɔ chaŋ zaŋ. Sokam chim o chɛndi. N ba ŋɔ yaa. Di nyɛla saa maa ni yɛn kpuɣi maa o malila o yɛn piligi so. A gba gbaami o liiga Dagbaŋ doo ka yɛda o ni tooi ku barigi o ni tooi lili. Nyɛ mi chaŋ zuŋɔ. Ee o ku lili luɣuli kam ti mini o luɣuli kam. Zaŋ ya ma bahi. Yaha kpɛra. Mba ma ma ma. No no ku chɛ ka ti kpi yim ba. Ka ti kpi yim. Na wuntaŋ ni o lua ka bia maa tuma. Wula ka bɛ shɛm maa. Woi, di bi viɛla, di bi viɛla, di bi viɛla. Wula m-ba. Wula. Bawula, ti ka ti chɛ saa maa boli. Sanwuni. Woi, woi. Ka di yaa bɔ zuɣu. Saa maa ti yi bolo. Ninvuɣ maŋa ni kɔŋ bɛ nyɛvili. Woi, woi, woi. Wula na. Di ku beni m-bala. Woi, woi. O ni bɛ bihi maa ni. Ŋuni n-wo bihi ŋɔ ka bɛ zura. Niri ku tooi mali bihi ka bihi maa zura. Niri dɔɣi jaɣa mini o ma maa mini ba maa mila mi yɛla. A dɔɣita yaɣa mila mi yɛla. Ma din ka n di pun yɛla maa. Ai, kai. Ma wula. Oi, saŋa ma saŋa la paa. Bo ŋmɛ kaman jeje. Laba shɛna ŋun ʒi ŋɔ ti mini o ni ku nyɛ bihi laa ka o daa yɛli ni ŋun je ŋariga o mi je boi yoli. Ti mini laba shɛna ŋun ni ku nyɛ bihi yaɣa laa ka o daa yɛli. Yaŋɔ nim zaŋ bi fabila na ti tiba ka n bɔri ni a tiŋgbana ŋɔ yaŋɔ tiŋgbani zana zuɣu. Yaŋɔ tiŋgbana yiɣisiya zani nyaaŋa. A yɛla ŋuni m-puhili, ŋuni n-luhili. Nyama. N-zaa, n-jirigu. Nyama. Na. Yaŋɔ nim zaŋ bi fabila sɔŋ ma. Bɛ sumi taɣili ba. Bɛ sumi taɣili ba. N-zuri bɛ binkɔbiri zuri bɛ nɔhi. Bɛ zuri bɛ binkɔbiri ka zuri bɛ nɔhi maa. Ma n gɔaji. Ya naari lan niŋ yaha. Ti yɛn gɔi saa maa yaha ti gɔaji. Tɔma. A bi nyɛ sagbaŋ maa ni doondi shɛm. A bi nyɛ sagbaŋ maa. Bini maa. Saa ŋɔ din boligu maa di pun kamina maa.